Syalom ras mejuah-juah man kerina perpulungen kekelengen kami. Genduari ibereken Tuhan kesempaten man banta, lako radu ras kita merenungken Kata Dibata si menjadi perenungen i bas wari si pelimaken i bas kita memasuki pekan doanta. Kekelengen kami kerina, tentuna i bas kita memasuki perenungen Kata Dibata si menjadi perayakenta nggeluh guna banci sipakeken i bas kegeluhenta, sadar kal kita ras tahu diri kita i adep-adepen Tuhan, bahwa tidak ada kekuatan kita selain daripada ketika Tuhan menganugerahkan hikmat sorgawi si ngajari kita, gelah kita ngasup ngaloken ras ndalanken Kata Dibata. Mari sipindo gegehta i bas Dibata nari, sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ngataken bujur kami, Tuhan, keleng ate Bapa sebagai kekuatan man kami. PengajarenNdu man kami, Tuhan, sebagai kekuatan yang bisa kami pakai di dalam hidup kami. Pengasup kami lako banci nehken KataNdu. Kebenaran e tetap i bas Kam nari, Tuhan, gelah enda me jadi dasar si banci ipakeken kami, gelah pondasi yang kuat menjadi bangunan yang kokoh perisai iman i bas kegeluhen kami. I bas Kristus enda me pertoton kami man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen kami, i bas kita memasuki wari si pelimaken enda, Kata Dibata si menjadi renungen man banta, Kitab Kejadin pasal 45 ayat 1 seh ku bas ayat 9. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Lanai tertahan Jusup ukurna i lebe-lebe suruh-suruhenna kerina. E maka isuruhna kalak nadingken ingan e. La lit ise pe si deban ras Jakup sanga iturikenna man senina-seninana ise kin ia si tuhuna. Perbahan gangna sorana tangis, kalak Mesir pe nterem megisa, janah berita e ipeseh ku istana raja. Nina Jusup kempak senina-seninana, "Aku kap Jusup. Nggeluh denga nge bapangku?" Tapi perban biarna senina-seninana e megisi e lanai ia ngasup njabapsa. E maka nina Jusup man kalak enda, "Mari terdeheren ku jenda." Ideheri kalak enda ia, e maka nina Jusup, "Aku kap seninandu si Jusup si dayakenndu ku Mesir. Genduari ola aru atendu, ola isalahkenndu bandu, erkiteken idayakenndu aku ku jenda. Situhuna Dibata nge si erbahan maka aku leben seh asang kam ku jenda, guna nelamatken kalak si nterem. Enda pedua tahunken denga kelehen i negeri enda. 5 tahun nari dekahna la lit kalak si nenggala ntah pe rani. Dibata si erbahanca maka aku leben seh asangken kam, guna nelamatken kam alu cara si luar biasa enda, gelah alu bage kam ras kesusurenndu selamat. Erkiteken si e situhuna labo kam si erbahanca maka aku seh i jenda, tapi Dibata nge. Ibahanna aku jadi penungkunen raja, iberekenna man bangku kuasa nandangi kerina negeri enda, aku me si memerentah kerina negeri Mesir. Genduari pedaslah mulih ku bapangku. Kataken man bana maka bagenda nina anakna i Jusup, 'Enggo ijadiken Dibata aku jadi si merentah belang-belang negeri Mesir, minterlah kam reh.'" Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungen, si menjadi perukurenta, pengajarenta, acuanta untuk melakukan perbuatan yang baru lagi di hadapan Tuhan, ibabai kita erpalasken tema e me kap, jadi senina man senina. Mejuah-juah i bas gelar Tuhan, perpulungen kekelengen kami kerina. Paksa-paksa kegeluhen si ibentasi kita, rikutken uga pengalaman hidup kita, di mana kita tinggal, uga problematika kehidupan yang kita alami, tentu kam ras aku memiliki nilai sejarah si cukup penting, si kin enda enggo banci sibentasi, seh kita ku bas titik kegeluhen si genduari enda, kerina enda sebagai anugerah ras pe keleng ate Dibata si nemani kita. Perjalanan kehidupenta i bas keluarga. Tentu adi ersenina, adi erturang, erkade-kade, lit kel lalap si man runggunken. Masa lalu kita ada yang kelam, ada yang bahagia, ada yang biasa-biasa saja. Tapi kerina e catatan sejarah yang sangat penting untuk menjadikan kita menjadi orang yang terpenting di hadapan Tuhan, karena ada proses pembelajaran sampai ku bas tahap-tahap kehidupan yang lebih baik lagi. Uga kita bersaksi arah kinitekenta, lako kiniteken e ngajari kita ncibalken perukuren pengerana ras kegeluhenta, erguna ras pe reh payona kita i adep-adepen Tuhan. Tentu pengalamen e ula sijadiken erbahanca kita la sialem-alemen salah. Ula sijadiken pengalaman pahit itu membuat relasi kita dengan manusia ras kade-kadeta ras keluargata terputus. Ula erkiteken pengalaman pahit e, relasi kita dengan Tuhan terputus oleh keegoisan kita dan keangkuhan diri kita. E maka i bas kita memasuki perenungan Pekan Doa hari kelima enda, ibabai kita arah pengalaman keluarga Jakup ras Rahel. Si kin enda lit anakna 12 kalak. Si 12 kalak e tentu melala ka nge enda erbagena. Nterem jelma mbue erbagena, adi 12 anak, 12 perukuren nge si man hadapen orang tua nandangi anak-anakna. Tapi i bas ncibalken uga enda diri orang tua ku anak, tentu orang tua melihat potensi diri anak-anakna kerinana. Uga ia memperlakukan anak e sangat menentukan uga kebahagiaan ras pe keharmonisen i bas kegeluhen jabu Jakup ras Rahel. Masa lalu, tentu kita melihat masa lalu itu memicu ku bas sada hal masa depan untuk dapat diraih dan diperbaiki. Keluarga Jakup ras Rahel, tentuna kai si ilakokenna i bas keluargana teridah. Kai si ituriken Jusup kerna perbahanen orang tuana e me kap Jakup ras Rahel. Ia sebagai anak bungsu, tentu lit perlakuan orang tua si spesial man bana. E me kap jubahna pe mejile, perlakuan orang tua juga man bana pe mejile ka ibanna, beda ras senina-seninana. Ras pe lit ka kemampuan Jusup e me kapen beluh ia nafsirken nipi. Berbeda sekali dengan karakter senina-seninana. Bukan berarti senina-seninana e iperlakuken berbeda sekali dengan Jusup. Si peduaken masa laluna i jenda e me kap, ketika Jusup emkapen nuriken nipina ras senina-seninana enda banci sioge i bas pasal 37, i jenda me pemacu konflik timbul kecemburuan. Kai si kin enda arah kepentaren si lit i bas Jusup ras pe senina-seninana e sangat ndomplang kecibal kegeluhen anak-anak Jakup ras Rahel enda. E maka masa lalu enda mpeturah sada masalah besar. Lit keinginan senina-senina Jusup lako banci munuh ia ataupun menyingkirkan dia. Tapi keinginan itu tidak tercapai oleh rembuk ntah pe arih senina-seninana si 11 enda, lako banci menyingkirkan bukan dengan membunuh. Jadi enda masa lalu enda me si erbahanca seh Jusup enda ku taneh Mesir, erkiteken ia idayaken man kalak Midian. Jadi i bas si enda me masa lalu itu terukir perjalanan kehidupan Jusup. Jadi i bas perjalanan masa lalu enda kekelengen kami, tentu waktu demi waktu si idalani Jusup i taneh perlajangen labo mulus-mulus saja. Labo enak-enak saja seperti yang dilihat oleh saudara-saudaranya si menjadi perikopta enda. Tentu kehidupan Jusup enda silih berganti waktu demi waktu enda, pahit manis kehidupan enggo inanamina i Mesir. Tapi endingna kai si menjadi perikopta enda emkapen, uga ketika kai si itafsirken Jusup nipi Raja Firaun i bas paksa enda, itu terbukti dan benar adanya. Si maba kegeluhen Jusup i bas istana enda menjadi orang penting, ras pe ibereken man bana kuasa untuk memerintah i belang-belang Mesir, untuk mendukung kai si menjadi ulih daripada mimpi yang ada dia sampaikan kepada Raja Mesir i bas paksa enda. Kekuasaan enggo lit i bas tan Jusup. Dan terbukti kai si menjadi mimpi daripada Jusup enda, seh maka senina-senina enda erkiteken enggo terjadi kelaparen i kutana Kanaan. Mereka ikut mencari pasokan makanan ku Mesir, janah enda me perjumpaan antara Jusup ras senina-seninana. Tapi si menjadi perenungen i jenda bukan kronologis yang panjang itu kita lihat, saudara-saudara, ntah pe kekelengenku kerina, tapi palas perjumpaan masa lalu dan masa kini yang mereka dipertemukan dalam situasi yang berbeda. Adi mbarenda idayaken erkiteken faktor kecemburuan, tapi mereka sekarang dipertemukan erkiteken faktor kesulitan hidup. Kesulitan hidup enda me si erbanca hati nurani Jusup lako banci lanai tertahankenna nuriken ise ia man senina-seninana. Turikenna enda bukan karena kemarahannya kepada saudara-saudaranya, tapi turikenna ise ia man senina-seninana karena faktor kasih yang sudah ada di dalam hatinya untuk dapat dia berikan kepada saudaranya yang terkasih. Jadi kai si ituriken Jusup enda, anak Jakup enda, uga ia memposisiken dirina sebagai senina man seninana e, tanpa memperhitungkan masa lalu yang membuat dia gagal untuk melakukan yang terbaik masa kini dan masa yang akan datang. E maka kai si itawarkenna i jenda? Si pertama, ia memperkenalkan dirinya kembali, janah i bas ia mpetandaken dirina e, mpetetap ukur senina-seninana, alu ngataken, "Ola aru atendu." Enda banci sioge i bas ayat 5 si menjadi perikopta. Artina kata-kata "ola aru ate" enda nuduhkensa gelah ula ketakutan dan rasa bersalah itu membuat senina Jusup enda ndai lanai gejapkenna uga hubungan dekatna, hubungan kalak si ersenina. E maka si peduaken kekelengen kami, si ituriken Jusup man senina-seninana, e me kap uga perbuatan Dibata si enggo mengubah cara hidup Jusup menjadi saudara si tuhu-tuhu man senina-seninana. Kerina si erbahanca aku leben asangken kam seh ku taneh Mesir enda, erkiteken enda bagian rancangan Tuhan atas kehidupan kita. Kulebei kam seh i jenda, lako banci ipakeken Dibata aku guna nelamatken nterem jelma. Ini sangat positif sekali dia berikan kepada saudara-saudaranya. Yang dia sampaikan di situ bukan kehebatannya, tapi ada kehebatan Tuhan yang melampaui akal pikir manusia si ipesehna man senina-seninana. E maka tole Jusup ngataken man senina-seninana, kesuksesannya bukan karena perbahanen seninana si la payo nandangi ia. Tapi kai si ilakoken seninana man bana, Jusup tidak memandang itu sebuah pengalaman hidup yang pahit, tapi cara Tuhan bekerja arah senina-seninana enda teridah lako banci proses penyelamatan itu akan terjadi. Artina kekelengen kami bukan berarti si usih kita la payo siban man kalak e dalin Dibata ninta, lang. Tapi pengalaman pahit e pe njadiken kita semakin mengenal nilai kekerabatan ersenina i bas Tuhan. Artina kataken kami man banta, la lit kalak si ersenina ntah pe ertulang la pernah menghadapi masalah. Pasti pernah. Tapi masalah itu jangan jadikan sebagai jurang pemisah antara kita ras seninanta. Tapi lit pe masalah antara kita, baik bas senina secara darah, ntah pe senina ras tulang i bas Tuhan, konflik jika kita bertemu dengan masalah itu, bukan itu membuat kita sirang perkade-kadenta, sirang kekerabatenta, tapi jadikan masalah itu, kelola masalah itu sebagai sebuah pembelajaran penting untuk menjadikan kita mengenal Tuhan lebih baik. Bagem ibabai kita arah kata enda. Jadi ula ka kari sidayaken seninanta, ntah pe silakoken si la payo man seninanta, ujung-ujungna perten Dibata nge ninta, la bage. Proses untuk sampai bagaimana kita berdamai dengan masalah ketika kita mendekatkan diri kepada Tuhan. Dan itu boleh kita peroleh melalui doa-doa yang tulus dibarengi dengan iman kepada-Nya. Perpulungen ni Tuhan, senina ras turang ningen e, nilainya membawa kebahagiaan, membawa ketetapan ukur. ada pengampunan, dan menumbuhkan nilai damai sejahtera. Marilah enda tercipta i bas perpulungen ni Tuhan kerina. Ula kita erelem-elem, ula lalap kam mbarenda bage, bage mbarenda banna. Boleh kita menjalani masa lalu kita, tapi jangan hilang sukacita kita bersama Tuhan dalam masa depan yang terindah, dalam kasih Tuhan yang mempersatukan kita. Si sempurnaken, si kuhi bahan perenungen wari si pelimaken enda. Selamat merenungkan firman Tuhan dan ikut i bas pelaksanaan pekan doanta. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajari kami tetap, Tuhan, mengertiken, ndalanken, makeken sura-sura Dibata bas geluh kami. Tahap demi tahap hidup kami, itu sebagai sarana pendidikan man kami, agar kami lebih mengenal Tuhan lebih dalam lagi. Pasu-pasu kata enda, Tuhan, gelah erguna i bas kegeluhen kami. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.